Wak, ta ayera mandanse. Ta tin varios campaña den pasado ka limpia bario ka djis tempo ta bobe shusha trobe. Sí. Dus nos mester bekala un otro un caminda awor aki nanan. Facilita enan ku nan por tira shushi den nan bario den un container grandi. Por nada, bini ku un proyecto di reciclahe. Ja. De sei lo best un diferencia. Nos ta back den un otro episodio di e podcast di Gobierno di Kòrsou ku yama Kibo Ke Men. Awe nos tin huntu ku nos minister konosí komo Minfin, minister di finansiero, enkargá ku asuntunan finansiero, pero den e kaso aki den e kalidat komo minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, i tambe ku minister Silvania. I tambe nos tin huntu ku nos señor John Delanoy, ku lo nos por bisa ta e koordinadó di un kampaña ku a kuminsá awor aki pa nos por ban kombatí sushedat di Kòrsou i tambe pa wak kon pa bai tene limpi komo tal. Bon bini! Danki. Nos ta bon? Minister, laga nos kuminsá ku minister. Nos a, komo gobièrnu di Kòrsou a kuminsá un kampaña pa bai limpia Kòrsou. Pero promé ku nos ban papia di detaye ei, minister, ta hopi importante tòg pa mi puntra minister, kiko a inspirá minister pa bini ku esaki? Maro, danki pa bo pregunta. Si bo wak rònt, Kòrsou ta shushi. Nos no mester inspirashon. Djis wak rònt bo ta mira Kòrsou ta hopi hopi shushi i kuminsá hasi algu. I no lubidá tambe ku e shushinan aki ta trese malesa, djaka, raton, pero tambe dengue. Dus nos tin ku komo komunidat hasi algu. Tu komo gobièrnu mi no ta keda para man krusá komo minister di GMN, mi tin e outoridat, mi tin e posibilidat pa mi por hasi un diferensia. I ku e proyekto aki nos ke logra esei. Ma como ne? Awor minister, parando ketu riba shushi etcetera, ya minister tambe ta biba den nos comunidad, dus nos nos por tene un conversacion liber riba esaki. Kiko ta pone ku nos Kòrsou a yega asina leu ke ta shushi asina aki? Kiko segun minister ta e motibunan? Maneho, kiko ta? Of ta nos komportashon? Kiko a kambia nos moralidat? Kiko ta pasando minister? Bak, e ta un bon pregunta cual mi no tin un contesta concreto pa e. Ta p'esey nos a bini cu un proyecto piloto pa crea posibilidadnan pa atende cu maneho di shushi na un manera diferente. Por ehempel, awor aki nanan dos luna largo pueblo di Corsou por tira shushi completamente gratis na landfill Malpais y tambe na Koraal Specht. Bo ta mira un cambio di actitud. Yen hende awor ta hiba nan shoshi. Ma ora cu tin un drempel cuando bo tin cu paga, e ta pensa dos bia pa e bay tira su shoshi. Bo tin tambe um, ora ki nan cu nos a cuminsa cu e proyecto, caminda bo tin e baki di shoshi grandi den bario. Yen hende den bario nan ta bin tira nan shoshi. Anto ora nos a papia cu e nan, nan bisa sneki pero Bo sa mi no tin transporte pa mi bai te landfill. Tiñe ta bini serka nos i pidi nos pa nos por bin na su kas bin kue e shoshi. Dus tin diferente aspekto ku ta hunga un ròl. Pero ku e proyekto aki nos ke wak si nos kambia nos maneho kon pa atendé ku shushi, si e lo kambia tambe komportashon di e hende. Ja, duidelijk. Awor, ke mi minister su mensahe ta duidelijk, ke mi e sentido ku ta un señansa minister ke saka tambe for di kampaña aki di kon pa bai hiba un mihó maneho òf maneho mas adaptá na loke ta e nesesidatnan di nos komunidat pa futuro? Sí, pasobra ora ku mi a wòrdu konfrontá ku e problema di Dam Pretu, E nan ku ta iba shushi bai tira na dam pretu a bisa mi, nan ta paga pa tira shushi na dam pretu, un ta por nada tira shushi. Anto a ta bisa ku e suma ku nan ta paga ta ménos ku loke nan ta paga na landfill di Selikor. Entonces esei a habri mi wowo pasobra nan ta bisa mi si pero Si bo tin sushi di konstrukshon, material di konstrukshon, e ta pisa masha hopi mes. E kliente no ta dispuesto na paga 21 mil, 25 mil florin pa por tira e shushi na landfill. Dus, e ta bisa, pero ora na unda bo ta debe tir'é? Bo ta tir'é na un dje 30 landfillnan ilegal na Kòrsou. Wow. Ke konsekuensia ta ora inana ku gobièrnu di Kòrsou mester paga Selikor pa bai limpia e landfillnan einan, pa bai limpia e shushinan kanti kaminda. Si bo kohe Playa Kanoa, e a traha un shushi kanti kaminda einanan. Bo tin ku paga Selikor pa bai kohe e shushi einan pa benta afó. Despues e man bisa oke, laga nos pa hasi diferente kon un proyekto piloto wak si e komportashon di e hende ta kambia. Anto nos ta mira wak e, e promé resultado ta hopi alentador, kaminda ku hendenan mes ta bai tira e shushi den e bakinan grandi nan bario, òf nan ta bai landfill, kual ta kompletamente gratis e próksimo dos lunanan. Pero mi un bin bek seka meneer so mi kier papia tambe over di kiko tur te repercusionnan ku shushedat tin, mane entre otro sangura ke kos ku ta bini. Señor John, ki ben bo ta coordina un trayecto. E trayecto aki of e proyecto aki ta un proyecto kaminda ku manera minister a bisa ta bai kuminsá limpia barionan. Di dos, por ta esei no ta kai bou bo coordinacion pero minister a bisa tambe ku Landfill Plus e transportador of transporde na Koraal Specht tambe ta bira completamente gratis pa e proximo dos luna. Anto i tambe ku ta bai bini un campaña di concientisacion. Splica nos kiko tur ta pasando. Bon, na prome lugar campaña ta haci dos cos, concientisa hende pero tambe duna oportunidad pa limpia Kòrsou. I ora nos papia di limpia, no ta solamente kaya ku ilegale stortplaatsen ku nos ta kue, pero poral duna e hendenan oportunidat pa limpia nan kurá, limpia rònt di nan kas i fasilitá nan pa tira sushi afó. Kiko nos a hasi? Nos a dividí Kòrsou den seis region. Den kada region nos buta kuater pa sinku di loke nos ta yama milieustraat. Milieustraat ke men di tin baki di grandi di sushi, pero tambe glasbak, saku pa plastic, etcetera. Dus nos ta kuminsá afscheid e sushi. Pero e e lokalidatnan aki den e regionnan kada bes ta kuater òf sinku, nos a buta nan di tal forma ku kada un ta ongeveer maksimal dos kilometer for bo kas. Klaro ku si bo biba pafó di un beboude gòm, nos por buta un baki pa bo so, pero en general ta ménos ku dos kilometer for bo kas. Dus fasilitá bo pa tira sushi. I nos ke wak kuantu sushi nos por kolektá asina aki i kon nos ta fasilitá e hendenan pa tira sushi. Esei ta unu. Ora nos bai den un regio, loke tambe nos ke hasi ta limpia ilegale stortplaatsen. Esaki no ta e trintanan ku minister a menshoná, tin mas. Esnan, esaki ta esnan chikitunan. Tur hende sa di nan. Ban di bo kas i un hende buta un frishider, dos siman despues tin tres frishider, sinku siman despues tin otro sushi tambe. Dan ta bin un kleine, un mini stortplaats ilegal. Nos ta bezig, ora nos bai den regionan, nos ta bai limpia nan. Tambe nos ta bai limpia rooinan. Tambe e organisashonnan, stichtingnan ku ta limpia Kòrsou, manera Kunukuman, Unie Curaçao, etcetera, nan tambe ta yuda nos bai den e regionnan si ta limpia, purba limpia kayanan. Al mismo tiempo tambe nos ke kita tur e outovraknan. Nos nos ta bai bin ku un programa kaminda nos ta bai plak sticker riba e outonan, duna e doñonan un chèns pa nan kita nan, pero despues si nan keda tòg riba kaminda públiko òf den mondi, nos ta saka nan. Entonces esei ta e parti di limpiesa. Pero alabes, ora nos bai den un regio, nos ta kuminsá na invitá e habitantenan bin sentro di bario. Nos tin seshonnan di informashon kaminda minister ta bin, otro ministernan ta bin pa interkambiá idea di kon nos por hasi kos diferente den e bario huntu ku e habitantenan pa prevení ku ora nos kai limpia e boli sushi. E boli sushi. Esei ta en nutshell e programa. Pues esei tambe tabata un eksigensia di minister mi ta supone ku bai den e barionan papia ku e habitantenan mes. Dikon minister a sinti e nesesidat pa papia ku e habitantenan? Wak, ta importante pa nos skucha e habitantenan pa komprondé ta kiko ta nan doló, kiko ta biba den e bario ei, dikon e bario ta bira shoshi. Anto e informashon ei nos ta us'é pa nos por bin ku un maneho nobo pa atendé ku shushedat. Ya, ma komo ne. O minister ku Jomi ke bai trese un par di kos dilanti pasobra maña maña un oportunidat di wak den un enkuesta ku a tene ku gobièrnu a tene. Anto di kua 1700 persona a reakshoná riba dje. Anto un di e preguntanan ta ta si abo ta benta shushi for di bo outo. Awor manera ta konosí pa minister ku John, pero bo a kayanan, e kayanan ta tur na shushi den e yerbanan pone, di bèrdat? Ora ki minister ta òf òf John ta kere e kontesta ta ta? Mas ku 95% di e persona a bisa ku nan no ta benta shushi for di e auto. Awo, mi ta flow di kere. De verdad? Ben, ku otro palabra, nos ta, nos a yega asina leu ku tin ora hasta nos tin man pensa e ora i diba kiko ta definishon di shushi. Pasobra Un dado momento hende ta pensa ku loke ke ta hasi no ta un shusha ta, minister. Anto un bon ehèmpel ta ta ku ta tin un un enkuentro ku a tuma lugá den bario tòg, kaminda ku un hende ta splika ku e ta benta apel kontinuamente for di su bentana. E men tipo di kosnan asina ta kosnan ku ta presentá bèrdat den un enkuentro ku ta habri wowo di hende i yuda den un kreashon di un kampaña pa futuro di kiko tin ku bai tene kuenta kuné naturalmente si ku no. Awor e ta bai mas leu minister, nos tin tambe den malesa di dengue. Hendenan no sa mes ki ta den e enkuesta, hendenan no sa mes kiko eigenlijk ta dengue. Awor un den motibunan pakiko minister a bin e kampaña aki ta pasobra nos ta tin problema of nos tin problema of nos por bai enkontra nos mes ku e problema di dengue. Ki minister por bisa nos di esei? Pasá e ora bo tin shushi e ta trese awa ta den e bòter den e e baki den dje sanguranan por brui. Dus asina e por trese malesa pa nos komunidat. I bo sa hopi hende no ta konsiente ku shushedat ta trese malesa. No solamente pa dengue pero pensa tambe riba e raton ku djaka. Por ehèmpel nos a laga limpia un landfill di karton na San Sosi. Delante di un winkelcentrum masha grandi i konosí. Bisiñanan e ban tabata reklamá di chaka, karkalaka, raton. Dus nan a duna opdracht tur e nannan pa por limpia e landfill ei. Dus bo sa nos hendenan. Ku otro palabra hendenan no sa mes ke karton por ehempel ta keda konsiderá komo un shushi ku ta ku ta atraé djaka ke esei. Esei minister ta bisando. No, e, no, esei mi no ta bisa. Pasobra e bisia nan si a reklamá. Ah, Pa ok. años nan a reklamá sea gobièrnu pa hasi algu kontra di un landfill ilegal. Ok. Pero pa años nunka no a aktua kontra di e landfill aki. Ami si a hasiel. Pasobra mi ta konsiderá ku hende mester por biba den un ambiente salú agradabel y caminda cu salubridad ta hopi importante. No, nos no mester permiti esey. Pero otro man tambe tin cu educa nos hendenan pa nan tene Corsou limpi. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Awor, John, ora, ora, ora bo skucha e minister ta papia over di inisiativanan nobo ku tin ku bin kuné, ante ke kampaña ku ta tumando lugá awor aki, kiko bo ta bai spera ta bai sali for di henter e kampaña komo resultado? Wak, nos ta midi tur kos ku nos hasi. Ke men di kada baki sushi nos tira afó, ora e baki grandinan, ora nan yega na Selikor, nos ta nos ta pisa nan. Dus nos sa mas o ménos kuantu sushi nos ta tira afó. Tambe nos ta midi kon leu nos hendenan ta prepará pa recycle. Karbon ta milieustraatnan ta, nos tin glas, bleki, plastic, etcetera, apart. I nos ke wak kon kuantu hende ta bin ku su sushi, bo sa kiko esaki ta mi glas, mi ta tira den baki glas, òf no mi ta tira tur kos den. Dus esei tambe ta pa visualisá pasobra nos tin ku hasi algu diferente. Nos tin ku kuminsá resiklá, nos tin ku kuminsá biba di forma ku bo tin ménos trash, ménos sushi. Kaminda bon tin no di verwerk e sushi pa tira afó. Viniendo back toch riba bo appel, bo ta tira pafó dje bentana. Si ami kore tras di un auto i mi mira un hende tira un kos afó, mi sa ku ta appel. Un sushi el a tira afó. Wel e kostumber nei por bira mal kostumber di ku otro hende. Esei nos mester watch out. Nos tin kisas e mal kostumber ku un kos chikito no ta hasi nada no, si likor ta limpia. Pero e mal kostumber ei nos tin ku kita. Nos e kos chikito ei Pa bo ta kos chikitu, esun ku ta kore bo tras, e ta, e ta sigui kopia bo kustumber. E ta bira un mal kustumber. No tira nada afó, punto. Ok. Sí. Oh, minister, ora bo, ora, ora bo ta papia di, ban papia un ratu di Selikor. Anto, awor aki, kon nos ta trese un par di dilanti, un par di kos ku ta hecho. No pa, no pa bai deskreditá niun organisashon, nada. Un hecho ta, por ehèmpel, wende tin bai paga shushi, Sorry, tin ku paga pa depositá su shushi, no e pian de trucknan grandi. Ta bèrdat? Si ta klòp. Bo tin si tambe ku awor aki te ku 2000 kilo bo por bai na landfill sin ku bo tin nodi di paga bo shushi. Korigí mi si mi ta robes. Sin Shushi ku di kas, e. Shushi di kas, sin ku bo tin nodi di paga. Pero si bo surpas'é, loke mi a komprondé ta bo no ta paga loke bo a surpasá, pero bo ta paga loke bo a surpasá i tur e 2000 kilo ku ku bo no a yega tur e tempu ei. Mesei tambe ta un parti di un maneho ku mi a komprondé ku ta bin dilanti ku ta pone ku hende ta deskurashá pa bai benta nan shushi afó. Un di tres kos ku a bin dilanti ta ku entre otro den un enkuentro den bario e nan ta bisa si Selikor ta deskustumá nos di pone nos shushi gròf riba kaya, bo ta wak kolchon aki, un frishider i nan, i ben kantu di kaya bo ta wak diferente shushi gròf Pa despues el kor bini, e nan ta krea un mal kustumber di pensa ku that's the best practice, esei ta e mihó práktika di pone kos pafó. Ora minister ta bin ku un kampaña asina aki, esaki ta nifiká tambe ku ora bo a saka bo señansa for di e kampaña, ku bo ta bai pidi di Selikor tambe pa bai trese kambio na e tipo di manehonan ku ta tumando lugá awor aki? Bon, esei ta en berdad si. Mi por duna un ehempel pa loke ta parti reciclahe. Ora ki nan minister presidente Pisas ta bezig den un werkgroep pa bini ku maneho nobo pa reciclahe. Eenmaal ku nos regla e financiamento i raad bai di akuerdo ku e maneho aki, gobierno duna un señal ora e nan pa Selikor. Nos ta verwachto di nan Selikor bai partisipá aktivamente pa resiklá shushi. Dus esta e ròl eigenlijk di gobièrnu. Pero Selikor komo instansia ku tin ku voer uit ta nan tur da kontenido siura e nada na e direkshon ku gobièrnu ta duna. Ma komo ne? Ke mi pes pa mi komprondé ora ei, ke men den e kaso aki ta na gobièrnu pa disidí na ki direkshon bo ke bai, anto na Selikor e ora ei pa ehekutá loke ku gobièrnu ta disidí riba dje. Di ki direkshon nos ke bai? Esei mi tin ku komprondé? Sí, pasobra komo gobièrnu por tin duna richting si den un pais. Nos ta konsiderá ku mester resiklá. Bo no por keda koba un buraku i hinka sushi ketu bai. Te un momento ku nos landfill ta yena. Dus den tempu moderno eigenlijk bo tin ku bai bèk loke ántes ta tin. Te un mitad chikitu ta tin statiegeld. Bo ta kana buska bòter, bo ta bai hib'é, kaminda e adrès ku bo hib'é, nan ta paga bo pa e shushi. Pasobra e bòter bashé ta un shushi e ta. Anto e direkshon nos ke bai ku resiklahe eigenlijk. Kaminda ku ami di ba tur mi tayonan bieu, nan ta paga mi pa e tayo ei. Ora bo bin ku un maneho asina, ma henter Kòrsou lo kana buska tayo ku bòter pa bai hiba pa nan haña un chipi chipi. Esei ta e kambio di maneho ku bo deseá i lo trese tambe un kambio den aktitut di hende. Anto pa e pa lo por logra esei nos ta kontra nan ku e sosten di Selikor. Awor aki mester djis un side note djis pa mi komprende kon e kos ta. Gobièrnu ta duna Selikor un supsidi i Selikor ta kobra e impuesto di shushi? Ta nan tur dos? No, bo tin ku separá e dos kosnan akinan. E impuesto di shushi e ta bai den kara di gobièrnu. De gobièrnu ora e nanan ta paga Selikor pa su servisionan. Esta e forma ku e akuerdo ku tin pa ku Selikor. Ah, ok. Ando e ora Selikor e ora tin ku mantené su mes na algun servisio ku gobièrnu pidié pa hasi e ora ei. Sí, ta kumpra pa ta kumpra servisio na seka Selikor. Dus fika ku mester un palabrashon ku Selikor kiko ta e tipo di trabou ku nan ta hasi pa bo, ando kontra ki te pago ku nan por hasi e trabou ei. Papiando di resiklahe no John, Awor aki, kiko ta bo eksperensha te ku awor aki riba nos komunidat su konsientisashon rondó di resiklahe? Si bo wak e proyekto mes, tin hende ta kompletamente aware kiko ta resiklahe. Dus nan ta bin i nan ta tira glas. Den glas. Pero ke mi ta ripará, si mi wak den stortbakkennan fysiek, bo ta wak yen koe plastic ku eigenlijk mester ta den plastic. Mi no tin otro hendenan ku nan no sa of nan no ta motivá ainda, pa, no motivá, pa, pa, pa buta e plastic apart. Mira den otro paisnan ta echt, dere huishouden ta asina aki ku gewoon plastic ku kos ta bira apart, den un sushi bak, den un koe sushi apart. El a bira un kos normal. El a bira un kos normal. Anto e normalidad ei nos mester trese. Ma como ne? Ando bo sa ku for di encuesta tambe ku ma horta short wak den djei, a, a, nan ta bisa hopi kla tambe, o komunidat ta bisa hopi kla, ku apesar ku bo bini ku e resiklahe no ta nifiká ke tu bai ku bo Kòrsou ta bira limpi. Bo ta djakuerdo ku e pensamentu ei, John? Sí, no, pasobra si, si bo konsientisá hende kon pa manehá sushi, i si bo sa ku reklisahe, Reklisahe. reklisahe asta por duna un chipi chipi, bo no ta bai tir'é afó, bo ta tir'é aden. Dus e ora ei bo ta haña ménos sushi riba kaya. Dus e e konsientisiamentu di hende ta hopi importante. Sí. Awo minister, kiko ta bai pasa despues di dos lunanan òf e tres lunanan di kamba? Kimen dos luna bo por entrega bo sushinan pòrnada na landfill i tambe na e transbordo na Koraalsberg. Anto tres luna e kampaña ta tuma lugá. Kiko ta bai pasa despues di dos ke tres lunanan aki? Bon, nos tin un werkgroep ku ta atendé e tema aki. Kiko nos ta bai hasi despues di dos luna? Basá riba e resultadonan di e kampaña aki, gobièrnu lo tuma un desishon. Òf ta alargá e dos luna ku un par di luna mas, pero gobièrnu por skohe tambe pa baha e tarifa ku kliente mester paga na landfill di Selikor. Nos partido a kampañá pa por baha e tarifa. Tin un proposishon di lei ta kanando su kaminda pa esei tambe. Anto un lei e ta e tarifa ta stipulá den un lei? E ta e ta stipulá den e lei, sí. Oh, wow. Dus ta p'esei tambe ora ki nan gobièrnu ta kubri e gastunan, nos a a pas'é tambe via di raad, ora e pa pa finansa pone fondonan disponibel pa e pèrdida di entrada di Selikor nan gobièrnu ta kubri el. Ma komo ne? Anto e ora ei una bes ku esei sosodé nos por bai verwagt un aserkamentu muchu mas duradero pa ku limpiesa tambe di Kòrsou. Pasobra minister tambe loke ku ta bini dilanti i hopi duidelijk ta ku hende ta bisa ora mi ta kore kan di kaya anto mi ta wak e onkruidennan ku tin kan di kaya pa sierto hende onkruiden tambe ta un shushi. Anto un hende ta bisa bo e ora ei pakiko no benta un shushi for e bentana si ta shushi ta bai den shushi. Pasobra ta den e onkruid e ta bai tòg. Ki menes bo bisa di esei? Mi ta kere e ta busca tin e tipo di argumento pa tira e boter abou. Enton nos no mester bai den e direccion ei. Pa nos, loke nos ke bin kuné ta pa hasi mas fácil pa un hende por deshasé di su shoshi. Sin ku e ta bai kost'el hopi sèn. Anto nos tin ku bai informá nos hendenan, konsientisá nan pa nan tambe ta mas konsiente di e malesanan ku shushi por trese, no solamente pero bo bario tambe ta deslusí ora ku bo tin un stapel di shushi dilanti bo porta di kas. Duidelijk. Anto e ora ei minister ta bisa anto e ora mester bira un un algu ku ta tur hende ta ko-responsabel. No por ta gobièrnu so ta bai karga ku tur esaki. Komo miembro di e komunidat aki bo tambe mester sinti bo responsabel pa e totalidat. I bo ta mira nos kampaña, nos ta forwagt e nan mes bai limpia nan kurá, nan mes bai limpia nan bario. Anto bo por tira shoshi den bo bario por nada. Bo ta abo tin ku besié. Nos por laga algun boluntario bin yuda, bo ta abo mes ta responsabel. Bo no por sinta man krusá anto spera ku gobièrnu Selikor ta bin limpia bo bario, anto ora nan kaba e limpi'é bo ta boe shushé atrobe. Minister a eksperenshá esei? Wak, un ta ayera mandanse. Ta tin varios kampaña den pasado ka limpia bario ka djis tempu ta bobe shusha atrobe. Dus nos mester bai kala un otro un kaminda awor akinanan. Uno, fasilitá enan ku nan por tira shushi den nan bario den un container grandi por nada, landfill por nada òf na un prijs redusí, bini ku un proyekto di resiklahe. Esei ta tres puntonan esenshal ku lo bai hasi un diferensia. Duidelijk. Anto John, una bes, or, ki bo ta bai hasi ku tur informashon ku bo ta bai risibí durante e kampaña di tres luna aki? Kiko tur bo ta bai hasi ku e informashon? No, entre otro e ta, en primer lugar nos sa, nos ta, e ta duna nos informashon tokante resiklahe, kuantu ku, sa, si hende ta akustumbrá hasi resiklahe, etcetera. Pero e tambe ta duna nos data pa wak unda kisas den futuro mester bin e tipo di Milieustraat, también transbordador, como que Den den bario. cierto barionan. Pa bo fasilitá pa hendenan limpia nan kurá, tira sushi afó sin ku sin tin ku bai na solamente dos lugá. Dus e e sort di datanan ei nos nos ta bezig ta rekolektá i e e por yuda den e laat mi bisa e maneho na largo plaso. Mi ker agregá eventjes no e kampaña pasobra ta tin bia no ta duidelijk. Nos ta bai den un region pa tres siman, tres wikènt. Dikon wikènt? Pasobra nos ke pa e hendenan den bario limpia nan kurá, e hendenan den bario partisipá. Nos a siet ta den wikènt i e ta tres siman tras di otro. Si e promé wikènt bo a faya, bo tin e di dos wikènt. Si e di dos wikènt bo mester a traha, bo tin e di tres wikènt. Dus tur hende tin chèns pa partisipá. I asina nos a pasa den tur e seis regionan. Kende tur hende por partisipá i e data, bo partisipashon di kada habitante ta hopi importante. So mas sushi nos haña, mas nos rekolektá, mas nos nos por usa e datosnan pa nos fiha un maneho na largo plaso. Lastimamente nos yega na final di nos programa. Di bo banda, John, kiko ta bo eksperensha te ku awor aki ku e bakinan ku ta pone den barionan? Hendenan ta bin, nos ta bezig ta tira bastante sushi afó. E bakinan ta yena mesora tambe? Si, nos tin baki ku ta yena mainta tempan ocho ora nan ta yena awa. Kiko? Mester tira nan afó, dus tin basta sushi, pero no esei so, nos nos ta bezig, manera nos ehekutá e programa nos ta siña i nos ta adaptá nos strategia, kisas nos ta buta un lokalidat èkstra despues, nos ta bezig ta limpiando den e barionan, tin bia nos ta topa lugá hopi sushi, ku dump truck mester kore bai bin un par di bia, dus nos ta siña, esei ta bedoeling dje programa, dus kada kada bes nos bai un regio nos ta purba di hasi e programa un tiki mas mihó, kada bes un tiki mas mihó i nos por bin bèk un otro regio tambe si E espacio ta ei pa tin suficiente baki. Anto karkachanan di auto tambe ta loke ku bo sa ta bay. Tambe nos ta bezig kuné, nos ta bay kuminsá kuné den kurso di otro siman. Bo komo ne. Anto minister, pa finalisá, kiko bo ke bisa nos pa loke ta trata shushedat di Kòrsou i ku minister ke kambia pensamentu pa ban hiba un Kòrsou bira un Kòrsou limpi bèk? Prome mi kontestá bo pregunta, mi ke gradisé tur e trahadónan di GMN ku a partisipá, Selikor tambe i su trahadónan ku a duna bon kooperashon, e diferente gruponan di boluntarionan ku ta bai den bario bai limpia i tambe e eks detenidonan ku via di un proyekto di mi kolega Hato ta yuda. Mi ke gradisé tur tur hende pa e kooperashon pasobra ta huntu nos ta hasié. Pero no lubidá tambe e bisiñanan, e habitantenan ku ègt al bai limpia nan kura un yuda otro, hiba shoshi. Dus tur hende mi ke gradisé pa e kooperashon maravioso ku nos a haña. Mi ta kere poko poko nos tur ta konsientisá nos mes ku mester hasi diferente. Pasobra nos huntu mester tene Kòrsou limpi. Ya. E ora minister mi kier a gradisí bo pa bo presensia den e episodio aki. Señor John tambe. Danki. Danki pa bosan presencia. Ando mi ta kere mas ku klaro ta hopi importante pa nos para ketu ku Kòrsou ta di nos tur. E no ta di I mean, no ta di otro hende ta, ta di nos ta, ando nos tin ku kuid'é. Tin ku hasié limpi, ando nos tin ku ten'é limpi. Bia mas danki pa bosan presencia. Danki. Danki nan.